Sakantikon rimchaksoa angni channel-ona, na·simangni WS Mix TV Garo channel-ko. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baaniko ong·gen. Maikai na·simang, na·simangni mobile screen-o wallpaper-ko ga·sue dona man·gen. Na·simang ia video-o na·simang nikangna man·gen. Na·simang video-ko skip ka·gija joljol bon·ana kingking niangbo, unode talbate ma·sina man·gen. Ga·suen na·simang video-ko wallpaper dona man·gen. An·chingara ba sakobara an·chingni mobile-rango video-ko dongija photo-rangkosa donronga. Uni gimin da·ode photo-ko dongija video-kosa wallpaper-o donani skang. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo. Jedakode anga na·simangna gital gital video-ko upload ka·an ta·rake notification-rangko man·sona gita. An·ching somaiko loss ka·jana, an·ching skiani video-ona joljol re·a. Da·ode mobile screen-o sojok, na·simangba da·o mobile screen-o video-ko wallpaper dona nina sikgenchim ong·ode na·simangba da·oan tarie ra·bo. Ang baksa, da·o anga tarie na·simangna mesokatgen, bahano tarina nanga. Aro maidake tarina nanga, uko niatgen. An·ching da·ode photo-ko dongija wallpaper mobile screen-o video-kosa donskagenok. Uni gimin an·ching video-ko done nina maidake dakman·cha·a mo. Skangba an·ching Play Store-ona re·angemingba mingsa apps-ko install ka·e ra·chengna nanggen. Mingsa apps-ko install ka·chengna. Da·ode Play Store-ona re·angna. Play Store adea, ia Play Store. Iano re·angeming mingsa apps-ko install ka·e ra·chengna. Open ka·atna. Na·simangba da·o tarigenchim ong·ode open ka·bo. Iano search ka·na. Search ka·atna. Video wallpaper. Video wallpaper maker inemingba ada, da·ode ia search button donga, ia ka·mo. Ia. Sorry, net anga data on ka·ja, on ka·atna. Data on ka·atenga. Search button donga, iano ka·atna. Da·ode bahano donga iara. Ia donga. Ia video wallpaper maker. Na. Angade already install ka·manjok. Uni gimin open-sa nakataha. Na·simangde install ka·kujagenchim ong·ode na·songde install ka·na nangchenggen skanggipa. Angade already install ka·manjok. Uni gimin open nakataha, da open ka·atna. Iade open ka·atengjok. Screen-china back ka·atna. Da·ode screen-o ia angade angni logo-kosa dona. Da·ode iano video-kosa dona skana am·enga anga. Iano video song·aigenok. Video-kosa donatgen anga. Wallpaper video-ko done ninaha da·ode. Iara maidakeba. Cancel ka·atna. Unikode ia na·simang set wallpaper nikenga. Ia set wallpaper ino click ka·atbo. Unikode na·ara home screen donkenma, home screen and lock screen. Home screen-oba ong·aha, aro lock screen-oba ong·aigen, iano dona ong·ode. Indiba ianode home screen-o mangmang ong·aigen. Lock-o nikjawa. Indiba ianode ge·gno nikenok. Home screen-o aro lock screen-oba nikenok. Ia anga ia gnigipako donatgen. Da·ode iara ong·jok. Indake ong·aigenok, da·siode anga angni logo-kosa donachim. Da·ode iasa ong·jokba. Da·ode changaigenok, iarangsan da·alni skiani video-de, ia namen ga·sue nikjok. Video-sa ong·aha. Da·ode na·simang changaigenok, changjagenchim ong·ode na·simang ia video-ko nitai taimangba try ka·e niaibo, changaigen, bachi changjawa. Ga·sue nikbata. Video-sa ong·ani gimin. Iara. Amaiha nambate nika. Na·simang ia video-ko gital ong·e nienggenchim ong·ode na·simang subscribe ka·na gualpanabe. Maina na·simangni dakchakaniko bang·en nangenga. Da·alni video-de iarangsan. Changgipino na·simang gital video-rangko niktaina gita subscribe ka·e donangpabo, sakantikon mitela.